Tei bo sung tong. Bo sung pha no asuh khe phai ya ta ang bo. Do ano ha nai attack khai kha, khai kha. Bono sini thangman swkang, bono sini bui kwlang thang. Bo extra rok khlai di khaijak. Ta mohila rok bai bo. Ngo kok kisa ma se khona broi no bujak mani photo rok, broi rok no bujak ma rok. Ano ani mung se khe de. Miya horo je gothana laimani abo nungbo de bujak kha? Angbo bujak kha, ang khe ekdom swkang puila khe masa phaireng phaimani. Hingkha hingkhe ulo khe te mangni phainai dabisu, dabisu hinwi ya masa reng phai ou. Hingkhe ulo khe te mangni phainai uansing noksing habwi ni bukha ta hingkha hingkhe ba un je mangni noksing hapkha hingkha hingkhe o baire ni je borok no hingkha hingkhe ang kasuna hinwi nai naikha ta hingkhe kasuna hinwi nai phuru hingkha hingkhe ano aphuru khe yang o bukha ta yang yaktu o hingkha hingkhe yang iro i bangra, i bangra abo hingkha tabuk X-ray rok khlai phaijak. Hingkha hingkhe er pore hingkha hingkhe noksingo naha naima le noksingo char jona wng tongkha, borok kwbangma wng tongkha. Hingkha hingkhe ba, noksingo se borok bangkuk kha bole, hingkhe seple kha hingkha le ang khe nung khakai tongkha, khana phan de wngno. Hai ta hini bwkha khe khari thangkha hingkhe de kisa de yongno. Hai hinwi nai, omo mansi. Ulta de se noksing, nokhla ni je mangni tongmani, baranda ni je mangni tongmani piton se phaikha. Soi jona wngkha hingkha hingkhe no. Soi jona wngkha bono bokhorok phati rwkha, bokhorok phati thwi phaikha hingkha hingkhe no ang tei aphuru tei chiri kha, khabo khar di hingkha bono bo hingkhe khar, bo bo khar ya ta noksingo tong ta, khar ya ha se hamkha phiya. Hingkhe no bo jokhon tei bokhorok thwi phati kha hingkha hingkhe no soi jona wngwi thangkha khe ama bo hai hai wngwi tongkha hingkha hingkhe no bokhorok phati ongkhorwi thangpai paikha hingkhe tei mangni khe baranda o kasana nai ta borok khe aphuru khe phai si tong kho, mane happai ya kho ta. Hingkhe no ang chiri kha ta nokhla ongkhor ni baranda ongkhor chiri kha hingkhe chiri phuru hingkha hingkhe a borok ang koi iro se bui kalang kha ta, iko bo se robon sajak ta koi ta. Hai khe bui kalang kha hingkha hingkhe buman kari sansi tei dungkha khe kalang kha hingkhe dungkha kha hingkhe ba si buro, buro ba nang kha si do si hing ba ta khe komon kotor mang kha ta robon sai tong kha ta. Hor ni koita rok ong nai abo hai gothona? Jokhon tei borok bupai khari thangkha, khari thang phuru bo hingkha, a nung borok hingkha ta. Mobile nahan di, mobile nahan di hai hingkhe mobile charge rijak ba. Doro doro mobile nahan nai nai gori nai phuru khe 11:38 bu. Paran borok rok aphuru phaijak de? Kebo kusi kwrwi. Paran borok kebo si kwrwi. Ulo si borok thangbai pai si, ulo si phai paran borok rok. O bai rok khe borok samung sitra khlai, khlainai rok no bunai, o bai rok kuno agi rok mari rok sini si? Ang abo hai kuno siya. Abo hai kuno sotru bo kwrwi hingkha hingkhe, personal matter abo hai kuno sotru kwrwi hingkha hingkhe. Ang khe ba na borok phai bereng phaikha hingkha hingkhe ba. Na sui buya tok buya ba borok phaireng phaikhe ba ma naikha ta ang bo duar phiyagwi no, ang no swkang phiyago duar khe. Masa no se sisni? Sini ya helmet thupjak, tarpore hingkha hingkhe gamsa khapangjak. Koijon rok no? Police rok FIR khlai kha khlai ya, abo je to samya. Samung sitra khlainai no je nogo phai bunai rok, borok ni boyos rok bwswk rok no anumanik? Emte anumanik je ano kok sung painai hingkha hingkhe, boni masa mwkhang nung man ba, 20 te 21 bosor wngnai boni boyos, besi bang ya. Je mwkhang nukjaknai bono siri sini? Sini ya, bono ang waisa ma se nuk ya kho. Oro elaka rok nuk ya bo hina? No se nuk ya kho ang bono, saka para ni mung khe? Bishnu Murasing para. Bwswk number ward ni panchayat no? Ebo 1 number ward ni. 1 number ward ni. Panchayat ni mung khe? Bichondra Nagar. Tei nono obo hai khe attack khaina nangkha rajnitik tui de na, naki nini personal babe de, obo ma hai uansuk no kisa sai khna khe de abono. Puila chini media takhuk song no ang hambai janogo. Ar kok wngkha miya hor ni 11:30 ni. 11:30 o phaiwi chwrai masa phai ring phaikha. Da biso, da biso hwnwi. Hwnkhe swabhabik nijini borok ni khorang khnawi ba ma ongkhorkha. Ongkha ongkhormani pore hothat se khe sao bo, da biso ang rajniti ni bagwi osubida wngwi tongkha, ang bujaknai kha hwnwi. Amswk sama bai no ano char panch jona phai hamla khlai phaikha. Hinkhe oro to kunu ang kebo bai kunu personally matter bo kebo bai kunu khlaima kwrwi, ang oro phai 12 bosor wng phaikha. Ani ta achaimani jaga o jaga bo ya. Ang Ompi ni chwrai. Bumung khe Biswajit Koloi. Ar tabuk Tipra Motha ni district member o tongo ani post. Hinkhe tabuk koyek din doi ang chini Bharatiya Janata Party, BJP bai bubagra gwdaljak. Khe aboni yagulo para o group leader bangkha. Khe rega rok khlai ri tonjao. Khe aboni ni suste da bukha ba tma karon ni bukha jotono mwkhang kholop baijak, helmet khopjak, gamsa khapungjak, maximum asto jona. Khe je somoi ano bunani hamla khlaikha, bokhorok je somoi phatikha, khe ang aphuru khe tai aswk kunu saimangra liya. Thwi marok to khe phaikha, thwi to kwlaijak tong norok nugwi mano, nogo thwi kwlaijak, khe thaching thangwi CT scan rok bo khlaijagwi phaikha. Kotha. Amsuk no. Ang to tai kebo no su sini ya. Hor ni koita rao no abo gothona? Hor ni gothona hing khe prai 11:30 ni simi chenglaimani. Prai 40, 12ta ponto baji kha. Police rok phai kha agote, police rok bo phai kha. Police rok phai ya koi ano police no tlang ou hospital o, Birchandra Nagar hospital o tlang kha. Khe aro treatment rok khlai ri kha, ago kha bandage rok kha ri kha. Tam manoi bai nono bisi buma no khlai kha ba? Ano buma khe sor bai bu. Sor bai bokhorok o bukha, hingkhe tarpore ani missus no bo bukha. Missus no bo thangma saka ang bui kalang thangkha, char pas bari ri kalang thangkha. Khe ani oro bokhorok phati kha, sili rok nakha, tin char sili nangkha o jaga o. Khe char pasta yango debra yagra digi bokhorok phati liya, robonsai tongbai kha. Khe taoh CT scan ni report rok bo maiya kho. Abagwi kunu saimang raya kho ta. Nung kebo no sinijak abo hai rok? Sinijak to ang kebo no phan bo sinijak ya, karon borok joto se mwkhang khabaijak. Masa no phano nung nukha? Masa no nukmani kintu ang bono waisa phano nukya kho ani elaka o, je ano phai ring phainai. Hingkhe nijini takhuk ba hinwi ang doga phiyok jakha ta. Kintu ang bono sini bo maiya. Waisa phano nukya kho ang, elaka se nukya kho ang bono. Waisa phano. Boyos rok hingkhe maximum 20 theke 21 bosor rok nai ya cherai ni. Sak kwchak khe Debbarma kok srai srai khe sai tongo. Hingkhe taoh ba soba bang kha, bo soba ni bwsa bang kha, ang bo aswk sai mangra liya. Aphuru nono je samung sitra khlainai rok nono buphai phuru para ni borok rok phai di phaikha, phai di nai phaikha? Para ni borok rok phainani kunu somoi se kwrwi kha, maximum 11:30 ba 50, 11:50 baji tongo gothona o. Khe motamuti joto no thubaijak. Khe borok thangbaima pore to para ni borok rok phaijak, phai nai phaijak, char pas jon no phaijak. Phai akoi je police phai ya sa, hingkhe police rok phai akoi police rok baksa khe rohorkha ano. Kota hospital o to rohorkha, hospital o thangkha. Party ni neta rok phai de nai phaikha nono? Party ni neta rok to morning o phaikha magnwi. Joint chairman Horindro Reang, khe tarpore hingkhe zonal chairman David Murasing. Ta phai thangkha, phai kok rok sai thang paikha. Bo ma hai rok nono financial rok chubanai obo hai rok? Financial rok to kunu saya, jison financial nango hingkha khe ba saho di hini simi sai kalang thango. Khe emni to rwnai rok hini bo saya, saho di hini sao, nang khe sa di hini sao ta. Amsuk. Kunu FIR rok khlai kha, obo hai rok? Police rok to borok ni je FIR borok khlai kha. Hingkhe taoh to borok bo mwkhang se sini ya hingkha khe ang bo sao bo khlai kha khlai ya. Emni bo borok ni to borok todonto khlainai ang asa khlai ou. Amsuk no ta, karon chwng to asabadi bile, asai no ma tong si nai ta. Hai rok. Ani nok borok no bujak kha, ani bwrwi no. Doinorani Jamatia bumung hingkha khe. Cherai rok tongo, cherai mangnwi tongo ani. Bwsa chwla maha tongo, bwrwi masa tongo. Tam nai je nono je abo hai samung sitra khlainai rok ni bagwi? Ang samung sitra je khainai rok ni bagwi ang just sorkar ni thani appeal khlaina muchungo je borok no rutugwi kariwi uchit saja rwnani bagwi. Party je nono je attack khaijakmani, je naki ni personal agi kunu dusman rok tong abo hai rok? Na, ani kunu amkhai kunu dusmani kwrwi. Je ani uansukma hingkhe bo party goto no hamla khlai ou. Ta kintu bo party ba khlai kha ang bo aswk saimaliya. Kintu ani je obigota hingkha khe abo party torof theke no bo hamla wngo. Nono bising bising rogo ba buini khuk rok twi nono humki dumki rwmano abo hai rok kunu kokthoma rok de man? Bising bising twi to rajniti khlai thang kha abo joto no saimano, humki dumki to wngo no. Kintu sabo ri bum khai khe ri abo to aswk saimaya karon para ni borok rok sao abo. Hai ta. Mane rajniti bisingo abo hai no rajniti twi domki twi ri ou, au, rajniti ni bising twi domki ri ou. Acha, to hambai khe nini nok borok khe. Jeba khupo no, jeba kautma rao bo chini Smai TV ni deing yo kasari ni mchu khe, phnuh ni mchu nang mi ong khe, bo screen wo contact number ri ye toingmo bai nrao krunglai mai nai. Jeba ni kautma pho Smai TV khakchang ye yachaoh sa ou, joto no khakchang ha.